képp koo xam ne xam nga ne da nga génn adduna, xam nga ne da nga dajeeg sa borom. Kuy dajeeg sa borom, lu sa adduna neex neex na nga wattaliku boo dajeeg yàlla. Nanu jaamu ji yàlla, nanu jaamu ji yàlla, nanu jaamu ji yàlla, te bàyyi pomi, te bàyyi caaxaan yi, te bàyyi adduna si nu ne dan. Ku ne defa nga ne doo ko génn, ku ne yaa nga koy nal nali, te la ngay wut boo ko am.